kualidade. Olá, Agi, Toi, Amu Mariano, di'ak ka lae? Ya, sempre di'ak. Sempre di'ak. Oinsá, Amu? Sempre. Molok ita besa, molok ita hahú ita-nia konversaun, Happy Valentine Day. Thank you, and happy Valentine's too. Ohin ita selebra Valentine Day, ha'u hanoin la'ós Igreja Katólika, maibé universál, Amu? Sin, klaru. Liuliu ba yang sekarang lagi pacaran pasti berbunga-bunga loos. Imi prepara prezente ruma ka lae ba Valentine, maun Toi? Oh, espesiál tebes. Prepara buat ruma ona ba Agi ka lae? Oh, Agi mós prepara buat ruma ba maun Toi ka lae? Pasti. Oh, ne'e? Pasti, ya. Entaun prezente ne'e soe Valentine Day de'it? Lae. Loroloron, loroloron. Nah, loroloron ne'e ita lakon ona ne'e. Maibé domin tenke loroloron. Sin. Sin. Oke, by the way, di'ak ka lae, Amu? Sempre di'ak. Kleur ha'u la hasoru Amu ikus hetan Amu. Hanesan ohin ha'u hasoru ne'e, ha'u sente hanesan, iya. Sente hanesan lepas kangen, iya. Matar saudade. Matar saudade. Nah, loron Valentine ne'e tenke matar saudade. Iya. So, oinsá imi-nia atividade durante ne'e, buat hotu di'ak? Amu agora tugas iha ne'ebé? Ha'u agora servisu iha uluk nafatin. Iha uluk iha ne'ebé, karik? Iha Sentru Publikasaun Arkidioseze. Oke. No, agora aumenta fali ida, tau matan fali ba Sentru Retiro Dare. Entaun Amu hela iha Dare? Sin, agora foin hela semana ida ne'e. Ai, loroloron, bolak-balik Dare? Iya, dadeer orienta servisu iha leten, depois tun mai servisu iha Dili. Depois kalan fila fali ba Dare? Kalan fila ba deskansa ne'ebá. Oke, oinsá ho Agi ho Toi? Iya. Hela iha ne'ebé, Agi hela iha ne'ebé? Ha'u hela iha Aitarak Laran. Aitarak Laran. Toi? Ha'u hela iha Becora. Ai, besik loos. Oke. Kolega sira hotu, orsida ita sei hatene kle'an, koñese kle'an liután Agi, Atoi no Amu Mariano. Liuliu ita-nia tópiku ohin loron interesante loos, ita sei ko'alia kona-ba domin. Ita sei ko'alia kona-ba Valentine, ita sei ko'alia kona-ba relasaun domin, ita sei ko'alia kona-ba namora. Intinya, ohin loron tópiku all about love. Ohin mós, Amu Mariano, dia 14, ita selebra Valentine Day no ita tama mós iha sinzas, ita hahú ona sinzas. So, orsida ita sei ko'alia mós kona-ba ida-ne'e. Ne'e kolega sira hotu-hotu, stay tune ba ida ne'ebé foin primeira vez haree karik ida-ne'e FOSCA Podcast, ka Foin-sa'e Katólika Podcast, organiza husi Komisaun Nasionál Juventude Katólika Timor-Leste. Seidauk subscribe karik, hanehan hela butaun subscribe bá, para bele motiva liután ami, oferese informasaun ne'ebé mak atraente liután ba imi. Prontu, ita ko'alia kona-ba namora. Amu, liafuan namora ne'e adota husi lian portugés, se ha'u la sala. Sin, klaru. Katak iha Tetun, disionáriu Tetun, namora ne'e la iha. Maibé, liafuan ida-ne'e mak ita sempre uza dala barak atu iha, anu, kualkér feto ho mane, liuliu feto ho mane, kuandu halo relasaun ne'e, sira nunka bolu dehan relasaun, ka barak liu sira namora ne'e, ha'u-nia namoradu, ha'u-nia namorada, ha'u-nia doben, hanesan ne'e. Entaun, nia signifika saida no Bíblia rekoñese liafuan ida namora ne'e ka lae? Tanba ha'u loke Bíblia, liafuan di'ak, ha'u loke Indonézia nia liafuan mós pacaran, ou namora, ou doben, ne'e iha sá? Bíblia la iha. Bíblia. So, Amu bele esplika uitoan ida-ne'e ba ita hotu? Sin, se liga ho ita-nia istória, Timor, uluk Portugal mak ukun. Entaun ita uza Tetunguês. Tetunguês, tanba ne'e mak ohin loron ne'e tanba ita-nia lian própriu, liafuan própriu ba ida namora la iha. Entaun ita uza nafatin namora. Maibé ita sei ita-nian, ita buka didi'ak ne'e ita-nian iha. Namora ne'e habelun malu. Habelun malu. Habelun malu entre saida? Entre feto ida ho mane ida. Entaun iha habelun malu ne'e maka oinsá sira bele lori malu, hodi koñese malu. Entaun iha ne'ebá. Maibé ita-nia liafuan atu própriu ita atu indika ba ida namora ne'e maka ida habelun malu ne'e. Habelun malu. Agora iha, se ezemplu, iha disionáriu sira ita la hetan duni, ne'e loos duni. Maibé ita hein katak ba oin, ba ne'e, ita hein katak ita-nia disionáriu Tetun, aban-bainrua, se ita-nia matenek-na'in sira iha, sira bele buka ita-nia lian própriu hodi uza ba liafuan ida namora ne'e. Agora ita uza nafatin Tetunguês. Katak, liafuan sira ne'ebé Tetun la iha, ita uza nafatin portugés. Se ita-nia Tetun iha, entaun ita uza Tetun. Tanba ne'e atu dehan ninia sentidu husi Tetun ne'e, atu dehan namora ne'e mak ida habelun malu. Habelun malu, sin. Entaun se ita haree, ya, hanesan nu'udar sarani ida, Entaun, namora ne'e katak feto ho mane ida halo relasaun hodi koñese malu, sai belun ba malu. Sai belun ba malu. Sai belun ba malu no ho nia objetivu finál mak atu forma família. Sin. Oke, obrigada, Amu. Ita ko'alia kona-ba Valentine Day. Valentine Day hanesan hotu-hotu sempre kuandu tama ona 14 Februari, entaun hotu-hotu excited loos katak ne'e loron domin nian. Entaun hotu-hotu prepara prezente, surprise, liuliu ba sira ne'ebé sei namora, hanesan Atoi ho Agi, ou nein la'ós sira ne'ebé namora, maibé kaben-na'in sira, oan sira prepara prezente ba inan-aman, inan. Tanba domin ne'e, ninia be kontestu ne'e luan ne'e, Amu. Ita labele haklo'ot domin iha de'it relasaun feto ida ho mane ida. Ou nein ida-ne'e orsida mós ita sei ko'alia kle'an. So, Valentine Day ne'e tenke selebra ou lae? No ninia orijen husi be, Valentine Day ne'e, karik Amu bele konta uitoan istória kona-ba ida-ne'e, no atu dehan saida ba ita? Sin, se liga ho nia fonte sira ne'ebé haktuir kona-ba tradisaun loron Valentine Day ne'e. Haktuir katak loron ne'e, tuir tradisaun haktuir liga ho mártir São Valentino. Oke. São Valentino ne'e, nia ho nia knaar ne'ebé ho korajen atu defende liuliu fé kristaun. Fé kristaun. Entaun, nia defende ne'ebá, fé kristaun ne'e liga ho domin totál ba Kristu. Totál ba Kristu. Entaun, iha ne'ebá, loron ne'e, ya, tradisaun ida konta katak liga ho Santu Valentino, São Valentino. No iha tradisaun seluk liga dehan, iha momentu ne'ebé ninia ho nia korajen ida-ne'e, iha istória igreja ne'e haktuir katak iha tempu Impériu Romanu ne'e, ema kristaun sira ne'ebé fiar ba Kristu ne'e ema kaer dadur hotu. Sé de'it mak fiar, firma nia fiar ba Kristu, hatama iha kadeia. Entaun, ikus mai, iha joven barak, feto no mane, ne'ebé tama iha kadeia. Entaun, santu ne'e atu fó korajen ba sira para atu dehan labele pesimista ho realidade ne'ebé iha. Entaun, iha loron ida-ne'e, nia haruka karta. Karta ba atu fó korajen. Entaun, husi karta ne'e atu espresa saida, ida primeiru mak ne'e, espresa lia-loos fiar nian, no ida mós espresa domin. Katak domin ne'e, domin universál, hanesan Kristu nian. Tanba ne'e maka ohin ita liga dehan, to'o tempu ida-ne'e ema hotu-hotu, la'ós de'it ba par romántiku. Feto ida ho mane ida namora, mak sira selebra ne'e la iha. Sira loron ida-ne'e tradisaun ne'e di'ak. Di'ak ne'e maka hanorin ita atu selebra domin universál. Ne'e mak hahú kedas husi saida, hahú husi família. Oan ba inan-aman, inan-aman ba oan, sai ba ita-nia bairru, sai ba ita-nia sosiedade, no ida-ne'e espesiál ne'e maka ita liga ho amor, domin eros ne'e maka kona-ba feto ida ho mane ida. Entaun ne'e liga. Maibé tanba ema nia komprensaun, ema liga dehan loron ne'e ba liu feto mane. Tanba ne'e mak dala ruma to'o tempu ida-ne'e mak selebra. Maibé ninia orijen, tradisaun ne'ebé di'ak tebes hanorin ita kona-ba ida-ne'e. Ita selebra kona-ba domin universál. Oan di'ak, iha loron ida-ne'e, la'ós atu fó prezente ba ó-nia doben de'it, maibé hatene fó prezente ba ó-nia inan-aman, ó-nia maun, ó-nia tiu, sira ne'ebé durante apoiu ó. Entaun, ida-ne'e hatudu saida, domin ne'e, domin universál. Labele limita an entre ema ida rua de'it, par romántiku. Entaun, ba ha'u, tuir nia tradisaun, loron ida-ne'e importante selebra, tanba nia selebra ne'e, selebra iha kontestu tolu. Ida haree kontestu kultura, transmisaun husi tempu ida ba tempu seluk, ida relijiaun. Relijiaun ne'e mak liga ho santu ida ohin. Entaun, se ezemplu, liga loron Valentine Day, iha kreda mós iha knaar atu halo asaun karitativa, partilla domin. Loron Valentine Day ne'e loron domin. Entaun, iha parte igreja nian, oinsá atu bele selebra halo asaun karitativa. Tulun ema sira mukit, ema sira kiak. Entaun, hatudu sentidu domin. No ida fali maka haree kontestu komersiál. Hanesan, ita atu fó prezente ruma, presiza iha ai-funan, ai-funan ne'e, entaun liga komérsiu. Ema fa'an no sosa, no buat ne'e espresa saida, símbolu domin. Liuhusi kartaun, espresa loron Valentine Day, entaun ida-ne'e tuir tradisaun. Ne'ebé, ida-ne'e ba ha'u, tradisaun di'ak, no hanorin ita atu selebra, no selebra domin ida-ne'e universál. Ne'ebé fila fali ba ita de'it, oinsá ita komprende, Sin, klaru. Ita memaknai liafuan festa ida-ne'e, festa Valentine ida-ne'e. Oke. Tinan ida-ne'e, Valentine Day selebra ao mesmo tempo, ita hahú tama ona iha tempu Kuarezma nian. Ita hahú Sinzas ohin. Oinsá Amu liga eventu rua ne'e hamutuk? Atu dehan liga eventu ne'e, se tuir kalendáriu litúrjiku, loos duni, loron 14 Fevereiru, tinan ida-ne'e, ita hahú ho Kuarta-feira Sinzas. Kuarta-feira Sinzas ne'e loke odamatan ba tempu Kuarezma, hodi selebra festa Páskua. Ita hatene katak festa Páskua ne'e kulme husi domin universál Kristu nian iha Páskua. Entaun, Kuarta-feira Sinzas ne'e, ita hahú ho sakrifísiu. Sakrifísiu ne'e iha buat rua, jejún no abstinénsia. Simples liu ita bele dehan, se ita liga loron domin ho ida sakrifísiu ne'e, domin ne'e tenke sakrifika an. Entaun, Kuarta-feira Sinzas ne'e hanorin ita oinsá, feto ida ho mane mós oinsá atu sakrifika an. Sakrifika an. Ida, tuir fali, domin ne'e mós presiza dedika an. Domin ne'e mós ke tenke kontrola, modera ita-nia kaan sira. Halo mak di'ak liu, di'ak liu. Entaun, tempu Kuarta-feira Sinzas ne'e, hanorin ita kona sakrifika ita-nia dezeju, ita-nia hakarak sira, ita-nia hanoin sira, ne'ebé dala ruma dehan ita mak di'ak hela, hetan di'ak liu ne'e. Entaun, Kuarta-feira Sinzas, monu ho loron domin ida-ne'e, hanorin ita kona-ba liu, ita foin-sa'e sira. Oinsá atu define, fó sentidu ba loron Valentine Day ne'e, liga ho sakrifísiu, domin sakrifísiu. Tanba ne'e ita hahú Kuarta-feira Sinzas, loron ida ne'ebé loke ita tama ba iha kontempla sentidu sakrifísiu Kristu nian, hodi selebra vitória moris-hi'as nian, domin loloos tenke hahú husi sakrifísiu. Tanba ne'e, ba ha'u, ita selebra loron Valentine Day ho Kuarta-feira Sinzas ne'e han malu loos. Se tuir tradisaun ne'e kapás loos atu lori ita kontempla kona-ba sentidu domin loloos. Sakrifísiu iha uma, sakrifísiu iha servisu fatin, sakrifísiu iha ita-nia viajen, buat hotu-hotu ne'e tenke sakrifísiu, hodi ita to'o iha atinjimentu vitória ne'e. Vitória ne'e tenke liuhusi dalan sakrifísiu. Domin é sakrifísiu. Tanba ne'e ha'u sente, tinan ida-ne'e, liga ho ida-ne'e, ha'u sente kontente, tanba saida. Liuhusi ida-ne'e, iha ita-nia selebrasaun Kuarta-feira Sinzas, ita bele subliña kona-ba sentidu domin, no ikus mai ita atinje iha vitória moris-hi'as Kristu nian. Entaun, ha'u bele dehan, depois de rona tiha ha'u-nia esplikasaun, ha'u bele fó telefone barak de'it katak domin la'ós domin se la iha sakrifísiu. Sin. Pura. Klaru. Kristu rasik, por ezemplu, ida-ne'e ba ita. Kristu rasik halo ba ita ida-ne'e. Entaun, la iha domin ida boot liu Kristu nia domin. Oke, maun-alin, la iha domin boot liu Kristu nia domin. Ya. Oke. Di'ak, ita tama ba ita-nia par romántiku ohin loron nian ne'e, iha Toy ho Agi. Oinsá imi rua bele koñese malu? Iha imi rua nia prosesu namora ne'e, tinan hira ona, koñese malu iha ne'ebé? No saida mak halo Atoy bele laran monu ba Agi, nune'e mós Agi laran monu ba Atoy? Sé mak atu hahú uluk? Ne'e. Agi bele hahú uluk. Oke, Agi. Di'ak, ami koñese malu iha igreja. Iha atividades igreja nian, atividades OSCA. Iha ne'ebá, primeiru, hasoru malu, sente baibain. Ya. Bainhira kuandu hala'o atividades hamutuk, sempre akompaña malu, tulun malu. Entaun, husi ne'ebá ha'u haree katak Atoy ema ne'ebé halo di'ak. Nia sempre tulun ema hotu. I depois, nia joven ida ne'ebé maka iha kualidade fiar. Entaun ha'u, pesoál, ha'u gosta liu tipu mane ida hanesan ne'e. Gosta envolve ema igreja. Ya. Entaun, husi ne'ebá, klaru, ne'e kan buat di'ak. Ya. Entaun, iha ne'ebá ha'u atividades hamutuk, entaun ha'u komesa laran monu. Ya. Ha'u sá tinan, mane? Koñese malu sá tinan? Ya, 2017. 2017. 2017. Sin. Oke. Maun Toy, saida mak halo laran monu ba Agi? Karakter Agi nian ka? Imi koñese malu iha igreja? Sin, ha'u igreja, ha'u koñese feto barak tebes, mesak furak, mesak bonita hotu de'it. Maibé ha'u la hatene, ha'u deskobre buat ida de'it ne'ebé maka lori ha'u hakarak atu kuda ha'u-nia sentimentu domin iha Agi nia laran ne'e, buat ida de'it, nia iha responsabilidade boot ba buat ne'ebé nia halo. Tanba ne'e, ha'u fó katak, se ema ida-ne'e nia sai karik ha'u-nia, ha'u hanoin nia bele muda ha'u-nia moris sai di'ak liután. Amin. Tantu iha. Perfeito. Ya, iha ne'ebé-ne'ebé de'it, ha'u hatene katak nia sei lori buat ne'ebé di'ak ba ha'u iha futuru. Ne'e mak halo ha'u-nia laran monu. Sin. Ha'u hanoin furak tebes kuandu ita halo misaun, ita halo misaun hamutuk iha uma kreda, liu iha OSCA. Sin. Depois ita bele hetan ita-nia parseiru domin, ka ita-nia belun, hanesan amu dehan, iha igreja ne'e. Furak tanba sá, Dala ruma ita laran monu, ha'u mós esperiénsia hanesan ne'e, Amu. Dala ruma ita laran monu porque tanba nia bá buka uluk Nai Maromak ne'e. Nia fó uluk ba Nai Maromak, entaun se Nai Maromak de'it mós nia hadomi, sá tan ha'u. Ha'u mós pasti nia sei hadomi. Asik. Mate ka lae? Oke. Di'ak, namora tinan hira ona berarti? Husi 2017 to'o agora? Ya, bele dehan tinan 8. Ya, mais ou menos tinan 8. Tinan 8 ona. Ya. Wait, Agi agora tinan hira? 25 anos. Ya. Wow. Entaun laran monu ne'e Agi masih anak remaja ya? Oh, sei nurak no furak. Ne'e uluk. Agora nusá? Agora furak nafatin. Furak, ya. Nurak mós nurak nafatin ka? Tanba ita servisu joven ita sempre nurak. Sin, sin. Hanesan Amu Mariano ne'e. Nurak, ita haree hanesan 20 anos. Oke. Dezafiu. Ha'u hanoin relasaun hotu-hotu, iha, sempre iha dezafiu. Oinsá imi bele ultrapasa dezafiu sira-ne'e hotu? No dezafiu saida karik ne'ebé bele partilla iha ne'e durante hala'o relasaun domin ida-ne'e? Di'ak, iha ami na'in-rua nia relasaun sempre hasoru dezafius. Hanesan ohin dehan, iha relasaun sempre hasoru dezafius. La iha relasaun ne'ebé perfeitu. Iya. Maibé dezafiu sira-ne'e la boot liu ami-nia domin ne'ebé ami hala'o ne'e. Oke. Atu dehan katak, dala barak liu mak ami falta komunikasaun. Ruma ami sibuk ho atividade sira, entaun haluha atu fó kabar ba malu. Entaun ida-ne'e mós halo nervozu, dala ruma mosu dezentendimentu ida-ne'e. Dala barak liu maka ami-nia difikuldade ne'ebé ami hasoru ne'e maka falta komunikasaun. Maibé depois de ida-ne'e ami sempre iha komunikasaun ba malu, koko atu koopera malu ba malu, depois komprende malu liután, hodi buka solusaun ba dezafius ne'ebé ami hasoru. Ya. Dezafiu ne'ebé ami hasoru boot, boot no barak. Maibé dala barak liu hela iha ami na'in-rua nia an de'it, hanesan dehan relasaun ne'ebé ita hala'o. Ita hatene la'ós fasil, iha relasaun ne'ebé de'it la fasil. Wainhira iha ona problema ka iha hirus malu, ou ko'alia la rona malu, buat ida de'it ami sempre halo, mak ne'e, ami nunka atu foti desizaun ansi, no se karik buat problema mosu boot uitoan karik, buat ne'ebé ami hasa'e uluk, mak ami rua husu atu ida-idak hasa'e nia orasaun, hakalma tiha ami-nia korasaun, hafoin ami foti desizaun, hodi nune'e bele kontinua nafatin. Sin. Oke, ita ko'alia kona-ba relasaun namora ne'ebé tinan 8, eh? Sin. Ita tinan ne'e tinan sia ona? Ya, agora mak tama tinan 8. Agora mak tinan 8. Agora mak tinan 8. Ya, prosesu 8 ba sia, sin. Oke, ha'u hanoin tinan 8 ne'e la'ós tempu ne'ebé badak. Ya. Tempu ne'ebé hanesan ohin Amu Mariano interpreta liafuan namora ne'e hanesan belun malu ne'e, entaun belun malu tinan barak nia laran. Sin. Dala ruma boring ka lae? Nunka boring. Nunka boring. Nunka boring. Atu dehan segredu saida para labele boring ho namora ida tinan barak hanesan ne'e? Ya, atu dehan segredu para labele boring ne'e merasa nia ne'e sempre espesiál ba ita. Iha minutu, iha oras ne'e, ita tau nafatin nia espesiál. Iha ema barak ne'ebé ita hasoru, dala ruma halo ita, dala ruma ita haluha tiha, dala ruma ita la kontaktu. Oke. Maibé iha segundu ruma ne'ebé mak fanun ita-nia kakutak katak, ó seidauk fó hanoin ne'e, ó seidauk ko'alia ho nia. Entaun merasa hanesan buat ki'ikoan-ki'ikoan sira-ne'e ita tau hanesan nia nafatin espesiál ba ita. Ho hal ida-ne'e mak ba ha'u nunka sei atu baruk atu hadomi ha'u-nia amor. Oke. Sin. Entaun, tinan ne'ebé aumenta, aumenta ba beibeik. Ya. Imi na'in-rua iha ona planu atu forma família ka lae? Ha'u hanoin, hanesan tinan ne'ebé naruk ne'ebé. Lae, imi la ta'uk ka, se ema dehan namora tinan barak, depois hanya menjaga jodoh orang de'it. Lae. Nunka ta'uk. Nunka ta'uk. Ita menjaga jodoh orang kan tinan hasil. Oke. Atu dehan ta'uk uitoan sin. Tapi dala barak ona, iha mós relasaun ne'ebé maka koko dala ruma tenta ami para atu dehan jaga jodoh orang ne'e. Maibé ami sempre ultrapasa ho ami-nia maneira rasik. Tanba ami dehan hanesan aliserse ne'ebé maka metin sei harii uma ne'ebé mak di'ak. Tanba ne'e mak maske tinan naruk ne'ebé ami hamutuk, ne'e sai hanesan aliserse ba ami na'in-rua nia domin. Sin. I depois, família sira mós hakarak atu ami forma família sedu, maibé ami rua haree, ami rua hateke malu, ami rua hateke katak presiza tempu, presiza iha preparasaun, presiza prepara mentalidade, presiza prepara ekonomia. Hanesan ba ami inan-aman sira sempre ko'alia katak, ita tenke prepara uluk ita-nia paun musan ida, atu nune'e aban-bainrua ita forma família karik ita bele tane liman ba ita-nia inan-aman, i liu ba ema seluk. Sai ita-nia família rasik labele sadeira ba ema seluk. Entaun sira-ne'e motiva ami, ruma hanesan atu hanoin hakarak atu forma família maibé hakarak presiza tempu tan uitoan. Ya, presiza tempu atu preparasaun di'ak liután. Di'ak para ba oin, ba oin nafatin de'it. Oke. Amu, liu kona-ba forma família. Advice saida ne'ebé mak Amu bele advice ba sira na'in-rua ou ba oras ne'e belun sira ne'ebé oras ne'e namora, iha hela prosesu namora karik, atu halo oinsá bele prepara didi'ak atu forma família. Tanba forma família ne'e, ko'alia kona-ba prontudaun. Se la prontu, labele, tanba Na'i Maromak fó bensaun dala ida de'it iha moris tomak. Oinsá Amu nia? Atu dehan. Ne'e formasaun gratuita, eh? Aproveita kedas. Forma família ne'e presiza aliserse. Aliserse. Forma família ohin ne'e bele, fasil ida. Maibé atu hala'o moris hanesan ida, hala'o moris hanesan família ne'e mak dala wa'in difisil. Entaun atu bele supera realidade ida-ne'e, hanesan ohin señora ne'e partilla dehan, fó tan tempu, biban atu sira prepara an didi'ak. Ne'e importante duni. Ansi ne'e la di'ak, ita sei iha dalan. Tanba ne'e mak moris ne'e labele ansi, neineik, maibé beibeik. Beibeik. Atu nune'e koñese malu di'ak, simu realidade husi feto mane nian, atu nune'e iha tempu forma família, la iha ona problema, tanba problema bele iha, maibé tanba ita na'in-rua hatene ona ita-nia situasaun oinsá, realidade oinsá nian. Na'in-rua, entaun ida-ne'e baze atu família metin ne'e maka tenke aliserse ida agora koñese malu ne'e, tenke metin uluk. Metin uluk. Tanba ne'e mak joven ne'e tenke hahú agora ne'e, se ezemplu hakarak hamrook iha ne'ebá rona malu, hahú agora tenke rona malu. Ne'e simples. Se ezemplu, se hakarak iha ne'ebá rua fiél, hahú agora, fiél agora ne'e husi saida? Koñese malu ona ne'e, tenke liuhusi liafuan no hahalok ne'ebé iha loroloron, hanesan ohin. Señora sente la boring, tanba saida? Liuhusi buat sira-ne'e konsidera, konsiderasaun ne'e importante. Dala wa'in ita sai ba ita dehan, oi, ida-ne'ebá di'ak liu, maibé ida di'ak liu iha ruma. Oi, ida di'ak ne'e mak ita koñese tan ne'e. Ida-ne'ebé agora daudaun ami na'in-rua planu hela ba futuru ne'e. Ba nia maka ida-ne'ebé di'ak liu ne'e ha'u ona. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e, ida primeiru mak prepara an importante. Mentalidade, dala ruma ita ansi sai tama, maibé karakter amá la iha. Mundu ohin loron problema hanesan ne'e. Ema barak sai amá, maibé ninia karakter hanesan amá la iha, kos labarik la hatene. Entaun di'ak liu mak ne'e, hahú agora iha tempu namora nian ne'e, tempu oinsá ita treinu ita-nia mentalidade, prepara ita-nia sai inan ida karik, inan ne'ebé di'ak, hatene organiza uma laran. Se lae ba iha ne'ebá, ita dependente nafatin ba inan-aman. Tanba moris ne'e ita mak hala'o. Moris ne'e ita labele depende ba ema seluk. Ita moris labele tuir sasukat ema nian. Tuir ita-nia sasukat rasik. Entaun, fila fali ba feto ho mane ne'ebé koñese malu, no prepara ba futuru. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e maka hanesan aliserse ne'ebé ita prepara agora, hodi harii uma ida ne'ebé metin iha futuru, liu uma família nian. Furak liután iha preparasaun sira-ne'e ita envolve Na'i Maromak. Sin. Ya. Maromak sempre iha klaran. Bainhira hasoru problema karik, lalika halai ba matan-dook ka, halai ba nia mantan curhat ka. Mantan curhat ne'e, masih nia halo fali paling ngarah hancur. Entaun di'ak liu, kaer ona lili-oan ida, ba na'in-feto, ba sakráriu, ba iha ne'ebá curhat, ba iha ne'ebá. Dehan agora daudaun ami na'in-rua problema. Asa suli grasa mai, ami na'in-rua bele hetan dalan ba ami na'in-rua problema ne'e. Oke. Tanba matan-dook presiza buat oioin loos. Sigarru ba la loos, abotak ba la loos. Bibi ba la loos. Bibi ba, manu mean, manu mutin, manu malae, manu Timor, manu aldeia, kira barak loos. Makanya. Ne'ebé dehan konfia iha Maromak, tau Maromak iha sentru, buat hotu rezolvidu. Ko'alia kona-ba fidelidade. Oinsá ita bele hatene ita-nia parseiru ne'e fiél? Amu. Ha'u hanoin oinsá maka parseiru. Tanba dala ruma, deskulpa, buat ida fidelidade, fiél ne'e dala ruma bele halo ita han malu mós. Tanba se ita hakarak hatene ne'e ita investiga para mate ohin loron ó bá ne'ebé, ó ho sé, ó la'o ho kolega sira sé, ha'u ta'uk buat sira-ne'e. Ne'e bo, dalan oinsá para ita bele, tanba kuandu ita atu hatene nia fiél ka lae, sentimentu sira hanesan ohin ha'u temi ne'e pasti, ne'e sempre akontese. Ha'u hanoin la'ós de'it ba ida-ne'ebé namora, nune'e mós kaben-na'in sira. So oinsá bele hatene, oinsá kuandu wainhira ita mosu sentimentu sira hanesan ne'e ne'e, solusaun saida atu normaliza fali ita-nia sentimentu? Sin, atu ita deskobre kona-ba fidelidade entre feto ida ho mane ida, hodi prepara ba futuru ne'e, ida primeiru mak ita hatene domin ne'e hahú sentimentu. Hahú sentimentu, labele hela iha sentimentu. Tenke transforma sai kompromisu. Hanesan ne'e karik komitmen. Komitmen. Wainhira, hanesan ezemplu ohin Agi ho Atoi, durante tinan, atu ba tinan 8. Ne'e quer dizer sira koñese malu kle'an ona, husi ne'ebá, se ezemplu, koñese malu kle'an, hahú, deskonfia malu, oke, normál, tanba ita foin hahú. Agora se tinan barak ona ne'e, ha'u la presiza deskonfia tanba saida? Ha'u hatene katak nia jeitu ne'e, nusá, ha'u hatene ona. Saida mak ne'e husi nia ukun to'o fuklahan, pelumenus tinan ualu ne'e, ha'u bele hatene. Entaun husi ne'ebá deskobre. Entaun ne'ebá fidelidade, ezemplu, liuliu mak ezemplu. Se ida maka atu hatene dehan fidelidade mak ne'e, sira labele manas hotu. Ida siak nia siak. Entaun pelumenus ida siak, ida pelumenus. Ida A, ida B. A, ida B, ya. Ezemplu ne'e tun bá mak ko'alia barbarak nonton tiha. Oh, mahal fisi be, ida tama tiha maneira seluk. Husi ne'ebá ita bele deskobre katak ema ne'e fiél duni. Tanba ne'e mak ne'e domina be sentimentu. Hela sentimentu ne'e mak orsida fidelidade ne'e la iha ne'e. Tanba gosta ne'e tanba nia bonita. Orsida mai, ei, nia oin aat hela, make up ona, buka fali seluk ona. Entaun fidelidade ne'e la iha ona. Tanba domin hahú sentimentu, no tenke tama iha kompromisu ba moris. Depois domin, tama ona kompromisu, nia deside ba futuru família nian. Oke. Informasaun só iha dehan, informasaun gratuita, mane, aproveita kedas. Nune'e sira ne'ebé nonton YouTube, hanesan. Di'ak, ita ko'alia kona-ba joven. Dala ida tan ita ko'alia kona-ba relasaun domin entre feto ho mane ida. Dala barak ka, ita konsiente ou lae, joven sira monu ba relasaun ida tóxiku. Oinsá Agi ho Atoi haree kona-ba ida-ne'e? Será que dala ruma imi rua mós iha faze ida ne'ebé ke imi na'in-rua monu ba relasaun ida tóxiku ne'e? Hanesan ohin amu dehan namora ne'e katak belun malu. Ne'e katak labele halo relasaun sei eksklusif. Tóxiku ne'e dala ruma, ita nota liu kuandu feto ho mane sira ne'ebé namora ki'ik boot, ba pasaun ida-ne'e, sai ba fatin ida tenke lapor. Ha'u sai ho sé, ha'u-nia doben tenke hatene. Ha'u ba ida-ne'e, ha'u tenke husu lai, bele ka lae. Se nia dehan labele, entaun ha'u labele. La iha liberdade, namora iha presaun. Atu husik ta'uk. Ne'ebé oinsá, imi rua nia haree ba ida-ne'e? Di'ak, hanesan ita haree ba ohin loron, ita haree katak joven barak ne'ebé maka hasoru ida-ne'e. Ne'e tanba dala ruma ninia efek ne'e mai husi la iha onestu, dala ruma doben bandu liu. Entaun la fó liberdade ba sira, entaun sira-ne'e sira hamosu presaun ida-ne'e. Bele hamosu violénsia entre sira feto mane. Maibé ezemplu ba ami-nia relasaun, ha'u seidauk sente ida-ne'e i hahú mai to'o besik tama tinan ualu, ha'u nunka pernah sente ida-ne'e. Iha hirus malu, maibé la to'o iha ida-ne'e. Sempre buka atu rezolve, buka solusaun ba problema ne'ebé ami hasoru. La to'o ba ida ne'ebé maka ita dehan katak demais liu ne'e lae. Ya. Hanesan ha'u-nia amor nian, ha'u nunka bandu nia. Ha'u fó liberdade ba nia, liberdade tomak ho nia. Ha'u tau de'it buat ne'ebé mak di'ak iha ha'u-nia an. Para liberdade ha'u uza, ha'u bele bá halo buat hotu-hotu. Importante ba interese ita na'in-rua nian. Bele fó benefísiu ita rua nia relasaun. Labele uza liberdade iha dalan negativu. Basá se mosu ida-ne'e karik mak sei de'it hatama ita-nia relasaun ba iha toxic relationship. Se uza liberdade tuir hakarak ita na'in-rua nian, buat di'ak sira-ne'e ita hakarak nia sei mosu duni. Basá ha'u kuidadu nia, hanesan nia kuidadu ha'u. Ha'u respeitu nia, hanesan nia respeitu ha'u. Basá wainhira ha'u ko'alia liberdade, ha'u mane, ha'u hanesan mane, ha'u la'ós komarka, para ha'u lori nia mai para atu sulan tiha komarka ida-ne'e. Ha'u iha mane ne'ebé ho fuan. Ha'u husik nia mai hela ha'u-nia fuan. Nia bele bá to'o iha fatin hotu-hotu, se sente nia hakmatek iha ne'e, nia to'o sei mai fali, oh. Nia atu bá dokter ne'e. Sempre mai fali. Nia sei mai fali. Sin, ida-ne'e mak ha'u sempre atu. Katak buat ida hadomi, ita hadomi ona, hadomi ona. Labele fó fali problema ba nia, labele fó fali buat ne'ebé mak negativu ba nia, labele fó fali susar terus ba nia. Halo buat ne'ebé fó kmaan ba nia, para sira buat ne'ebé fó kmaan ba nia ohin loron mak aban-bainrua nia sei fó kmaan nia tanba iha aban-bainrua ne'e. Ida-ne'e mak ha'u-nia hanoin iha toxic relationship ne'e, ita presiza mak ne'e de'it, kuidadu malu, respeitu malu, i tau onestidade iha liberdade nia laran. Ida-ne'e. No, di'ak tebes atu ita husik ita-nia parseiru sai nia an rasik. Sin, la presiza tuir ita-nia hakarak. Tanba dala ruma kuandu ita bandu ona, nia hadomi ita tanba atu please ita, atu halo kontente ita, maibé nia an rasik ne'e la haksolok, la la kontente, nia an rasik la deskobre, nia an rasik la sente livre loloos atu espresa ninia domin. Entaun, oh, ha'u domin, ha'u tenke tuir ó-nia hakarak. So, la tuir ó-nia hakarak, ó hirus ona. Depois ita hirus, dala ruma to'o insulta malu, hasai liafuan aat ba malu, hanesan ne'e. Mas piór iha relasaun domin ne'ebé ke, amu, ita hanesan ita sarani hatene katak Nai Maromak sempre dehan hetan bensaun uluk lai mak hetan oan. Maibé dala barak, joven barak ne'ebé tama iha toxic relationship ida-ne'e, tama iha kazu ne'ebé ke sira halo ransu livre, deskulpa, no halo relasaun seksuál molok de kazamentu. Ne'ebé, oinsá amu nia haree kona-ba ida-ne'e? No se amu, saida mak amu atu ko'alia ba amu nia joven sira ne'ebé oras ne'e asiste hela ida-ne'e? Hanesan ita sarani katólika, ita tenke, ita-nia fundamentu, ita-nia baze mak doutrina. Doutrina hanorin tiha ona katak tempu namora ne'e, tempu atu habelun malu. La'ós moris hanesan feen ho la'en. Tempu namora ne'e, tempu preparasaun ba moris família nian. Ne'ebé atu sei tuir doutrina, katak doutrina klaru. Feto ida ho mane ida atu moris hanesan feen ho la'en, depois de simu sakramentu matrimóniu. Ho razaun saida? Ho razaun primeiru, husu bensaun Nai Maromak nian. Ou dala wa'in, ita la tama iha ida-ne'ebá tanba saida? Ho mundu teknolojia oioin, buat kultura oioin. Entaun, ikus mai influensia ita, ou ikus mai ita la tuir ida-ne'ebá. Maibé se ita kaer nafatin ba prinsípiu doutrina kreda nian, ne'e sempre fó dalan. Ukun-fuan ne'e sempre orienta ita ba dalan loos, nunka orienta ita ba dalan aat. Tanba ne'e maka, se ita moris tuir nafatin prinsípiu doutrina nian ne'e, pasti ninia saida benefísiu ka nia valór ne'e iha. Tanba ne'e mak ha'u hanoin se ba joven sira, ezemplu, tempu namora ne'e, joven ne'e tenke. Ne'e para ita bele koñese didi'ak ita-nia parseiru ba futuru ne'ebé di'ak. Maibé, tempu ida-ne'e labele sai fali hanesan oportunidade para aproveita. Entaun, sentidu loloos ne'e, ne'e lakon ona. Tanba ne'e maka, fila fali ba ema ida-idak nia entre feto ida ho mane ida, sira na'in-rua. Se sira na'in-rua se domin ne'e konsidera sentimentu, entaun sentimentu ne'e ikus mai mak halai hanesan ohin ne'e. Se ezemplu, sira na'in-rua define domin ne'e hanesan kompromisu ba moris, entaun ba sira hanesan ohin la. Mundu ohin loron, ema lakon sentidu ba domin hanesan kompromisu. La'ós, ema kaer liu domin hanesan sentimentu, aparénsia fízika de'it. Ha'u gosta nia, ha'u uza liafuan domin ne'e, tanba nia ne'e atraente, nia bonita, ai-naas, nia bele aprezenta di'ak, ko'alia di'ak, matenek. Se fora husi ida-ne'e, entaun ha'u-nia domin ba nia laiha. Entaun ikus mai mak ita monu hodi kontra doutrina sira ne'ebé dehan ona. Ne'ebé ha'u hanoin se ita kreda katólika, foin-sa'e katólika, ita la'o nafatin tuir ho ida-ne'ebá. Ninia sempre fó dalan di'ak mai ita ba futuru ne'ebé di'ak liu. Bem, amu, se iha joven balu ne'ebé mak enfrenta situasaun ida-ne'e, saida mak amu advice ba sira? Katak, oke, amu, ha'u-nia relasaun ida-ne'e, ha'u seidauk halo kazamentu, ha'u seidauk simu bensaun, maibé ha'u monu ona ba pekadu ida-ne'e. Dalan oinsá? Atu dehan dalan, se hanesan ne'ebé, ou sira monu ona hanesan ne'e ita la simu lai. Ha'u hanoin importante maka ne'e, se monu iha ne'ebá, rekoñese ida-ne'e, i depois tenke kaer ba prinsípiu katak loos ona, ita ema hotu-hotu mesak maksalak. Entaun ho ida-ne'e, hanorin ha'u atu oinsá ha'u hamriik ba oin, no evita buat ida ne'ebé ha'u monu ona. Atu nune'e ita bele livre. Tanba ne'ebé atu dehan hanesan ne'ebé nia ne'e fora husi lai. Nia kontinua sai nia sarani nafatin, importante maka ne'e rekoñese nia, orienta nia para atu tuir dalan ida ne'ebé loos, no se tuir fali mós katak ida-ne'e dalan di'ak ba ita. Ne'ebé ha'u hanoin maka ne'e orienta nafatin nia, se ita belun di'ak karik, la'ós atu hewai nia, atu hakribi nia, maibé buka dalan oinsá atu tulun nia. Atu nune'e labele toba iha sala ne'e nia laran. Oinsá hamriik iha sala ne'ebé iha, hodi la'o ba oin. Basa liafuan kmok ne'e dehan, santu sira iha nia istória, maksalak sira iha nia futuru. Tanba ne'e ita tenke konsiente nafatin ida-ne'e. Ema santu sira, antes atu sai santu, santa, nia istória. Istória ne'e bele di'ak, bele aat, istória. Entaun, maksalak sira iha futuru. Dala ruma ita monu tiha sala ita dehan, "Ih, ha'u mak aat ona, ha'u mak lae." Ita iha futuru, tanba wainhira ita hamriik sai husi ida-ne'e, ita-nia futuru iha. Tanba ne'e mak labele pesimista, maibé tenke otimista ba moris ida-ne'e. Ne'e mak di'ak tebes atu iha, wainhira ita hadomi karik, la'ós uza de'it ita-nia fuan, maibé uza mós ita-nia kakutak, para bele apoia, ya, fó suporta ba ita, fó desizaun ne'ebé di'ak, atu la hamoe ita-nia an, la hamoe Na'i Maromak ne'ebé mak hadomi ita. Oke, ita fila fali ba relasaun tinan ualu ne'e. Ha'u hanoin se ita atu ko'alia karik iha podcast nia laran pasti sei la hotu. Ha'u atu toka uitoan kona-ba long distance relationship. Imi na'in-rua pernah ka lae halo relasaun dook karik balu ba servisu ka, ba eskola ka, oinsá? Pernah? Ya, pernah. Ya, pernah LDR. Uluk ha'u bá tuir formasaun fulan tolu iha Fransa. Entaun, ami-nia relasaun dook uitoan. Maibé ami sempre iha komunikasaun, importante ami tau komunikasaun, depois fiar malu. Koko atu komprende malu liután, bainhira iha relasaun dook. Tanba relasaun dook ba ami na'in-rua, ba ha'u sente la fó impaktu tanba ami rua hadomi malu nanis. Só ke tanba iha formasaun, iha buat balu ne'ebé presiza atu dook, entaun koko atu komprende malu nafatin. Atu nune'e bele hasoru malu fila fali karik, sente hanesan normál. Isin mak dook, maibé fuan. Isin mak dook, maibé fuan dook. Jauh di mata, dekat di hati. Molok de'it bá nia fuan, ha'u sei tau de'it. Tanba ne'e mak Maromak kria fuan ne'e ida de'it. Matan rua, tilun rua, inus rua, fuan ida de'it. Atu nusá, atu nune'e feto ho mane bele kompleta malu. Ne'ebé, maun Teofil sente hanesan fulan tolu kira. Terus boot, eh? Foufoun ne'e hanesan rede la di'ak tan. Nah. No oinsá, maun Teofil nia sentimentu? Ha'u hanoin momentu ne'ebá ha'u ema ne'ebé suporta liu para ha'u-nia amor atu buka esperiénsia iha fatin dook. Buat ne'ebé maka tahan ami-nia relasaun iha long distance relationship ne'e, buat ha'u hanoin la barak ida. Atu nune'e primeiru komprensaun, ami komprende malu. Klaru ke iha long distance relationship ne'e buat ida dala ruma halo ita-nia domin ne'e nakdoko. Maibé buat ne'ebé mak sempre halo ami metin no la nakdoko ne'e mak ami-nia orasaun. Dadeer hadeer mai, ha'u halo uluk orasaun. I maske nia la rona ne'ebá, ha'u sempre temi nia naran. Tanba saida, se nia keke ne'ebá, ha'u mós hakmatek. Ida-ne'e buat ne'ebé mak halo ami na'in-rua metin iha long distance relationship. I buat seluk tan maka, buat seluk mak presiza halo iha long distance mak ita-nia honesty. Ita tenke onestu ba malu. Se ha'u halo sala ne'e, ha'u tenke konfesa ba nia, nia halo sala konfesa ba ha'u. Ha'u halo di'ak ne'e, ha'u konfesa ba nia, nia halo di'ak nia konfesa ba ha'u. Para atu nune'e, buat ida ita-nia konfiansa ba malu kuandu metin, la iha distánsia mak bele fahe ita. Tanba ne'e maka buat tolu, onestidade, komprensaun i orasaun. Ne'ebé di'ak liu ba sira ne'ebé oras ne'e LDR hela karik. Bele koko mós. Bele koko, ya, bele koko. Konfiansa. Ya, lori orasaun. Orasaun importante. Orasaun importante. Lori orasaun no saran ba Na'i Maromak. Sin. Saran, iha Bíblia rasik mós dehan, saran ó-nia preokupasaun hotu ba Na'i Maromak, Na'i sei kuida. Na'i sei kuida. Na'i sei kuida, Na'i sei kuida. Loos. Di'ak, Amu, ko'alia kona-ba long distance relationship, oras, iha tempu modernu, iha domin dijitál ka, ne'ebé feto ho mane ida hasoru malu iha mundu dijitalizasaun nian, relasaun domin virtuál, hala'o dook de'it. Oinsá Amu nia haree kona-ba ida-ne'e? Relasaun sira hanesan ne'e bele dura ka lae? Forma foun husi mundu dijitál mak ida-ne'e. Ohin loron ne'e ema koñese malu liuhusi média. Iha média ne'e, iha ida di'ak, ida la di'ak. Nia di'ak ne'e, halo ema koñese malu, maibé koñese malu ne'e labele koñese malu virtuál de'it. Tenke lori ba fíziku. Katak matan ho matan. Katak loos ne'e meiu ne'e ajuda ha'u hakarak koñese malu ona. Maibé ha'u labele monu tama iha lasu média nian ne'e. Ne'e para hanesan ha'u terlena loos ho ida-ne'e ona, hanesan mós ha'u tuir de'it ona, ne'e labele. Mundu ohin loron ne'e ema barak monu ne'e tanba ida-ne'e. Nia uza tiha meiu, média, nu'udar meiu ida koñese malu. Maibé ikus nia la kontrola, entaun nia mosu, entaun baibain konsekuénsia husi ida be relasaun iha be virtuál, média ne'e, nia konsekuénsia ne'e mak la dura ida. La dura ida. Sorte di'ak ema ida ne'ebé, ezemplu, nia koñese malu husi virtuál, ikus mai hasoru matan ho matan, koñese malu di'ak liután, entaun ikus mai bele metin. Maibé maioria ne'e husi virtuál ne'e, i la dura. La dura tanba nia kontak ne'e dook, dook. Hotu tiha tanba ha'u bele iha fatin ida-ne'e mós, ha'u lian, ha'u rona lian de'it. Video call oke, bele Maibé iha ne'ebá ne'e mosu tendénsia ba ida, ita bele bosok malu mós iha. Ita bele halo buat oioin tuir ita-nia hakarak ne'e iha. No konsekuénsia maka ne'e, se ó-nia haree maka ó la setia atu, ezemplu, koñese malu husi video call. Se ó la setia ona maka ó seidauk, antes nia lasu tiha ó, ikus mai nia hatama ó iha kuak. Sin. Não, ó-nia vida la aproveita. Ema share, akan share. Entaun ikus mai ita-nia dignidade ne'e hanesan ema ne'e monu. Tanba saida, ita monu iha média. Maibé média ne'e di'ak. But komunikasaun ne'e importante. Nu'udar meiu de'it. Joven barak ne'e monu ba lasu ida-ne'e. Sin. Hanesan ohin dehan, halo relasaun iha, koñese malu iha média sosiál, namora, i depois mai la koñese malu kle'an, tanba ita virtuál de'it ne'e la garantia katak atu forte. Mai iha ne'e, depois hakfodak forma família ona, hanesan ne'e. Ou iha mós kazu balu ne'ebé ke dala barak joven sira, tantu feto mane, sira sempre monu ba liafuan, ó hadomi ha'u, ó hatudu ba ha'u. Ó prova ida-ne'e ba ha'u. Prova ho saida, entaun ha'u hakarak haree ó-nia isin, ha'u hakarak atu ó hatudu ó-nia isin ba ha'u, buat sira liuhusi virtuál. Entaun ikus mai, oke, jadi, se jadi, oke, se la jadi, entaun nia espalla ona foto sira-ne'e, ona vídeo sira-ne'e iha média sosiál, no ikus mai ó-nia reputasaun, ó rahun, ó rahun. No la fasil. Tanba ne'e memang relasaun ne'ebé via virtuál ne'e, it's better se di'ak liután kuandu fila ó mai fali, koñese malu tan fizikamente atu bele koñese kle'an liu. Tanba ha'u mós uluk ha'u-nia prosesu namora, ha'u-nia mamá dehan hanesan ne'e. Ha'u-nia mamá nia liafuan hanesan ne'e. Depois de ó kaben ona, ó bele namora tinan rua, tolu, haat. La garantia atu ó hatene nia kompletu. Ó sei hatene nia kompletu kuandu ó hela ona ho nia. Sin. Ó sei hatene nia husi nia fuuk-lahan to'o nia ain-kukun. Ó sei haree nia borus. Tanba ne'e mak fila fali ba ida ohin ne'e di'ak tebes atu forma família, ne'e tenke ho prontu. No kuidadu an. Tanba ne'e se liga loron ida Valentine Day ne'e, liuliu ba ita-nia kolega foin-sa'e sira, mundu ohin loron ne'e ema barak monu iha média. Tanba ne'e mak ho loron ida-ne'e, hanoin loron ne'e mós fó hanoin ita oinsá ita matenek atu uza média iha ita-nia relasaun sira-ne'e. Se ita iha prinsípiu, bainhira iha média nia laran relasaun nia bosok ita, ita tenke iha prinsípiu. Di'ak liu, hasoru malu direta ou diretamente, depois ita hala'o momentu atu nune'e ita bele koñese malu di'ak liu. Lalika monu lasu, ikus mai, todan ba família, todan aat liu mai ita an rasik. Tanba ne'e mak ha'u hanoin ho loron ida-ne'e, ho ita-nia konversa, ho Agi atu nia esperiénsia, ida-ne'e mós sai hanesan referénsia ida, la barak liu, maibé bele tulun netik ita-nia joven sira-ne'e. Maneira ida atu dehan koñese malu, ida di'ak ne'e, mak ida-ne'e. Ha'u hanoin se ita joven sira ulun nakloke, fuan nakloke hodi ba ida-ne'e, ha'u hanoin katak ita-nia moris ne'e sei di'ak no hakmatek iha futuru. Oke, entaun ha'u hanoin hanesan ne'e, obrigada barak. Hanesan ita atu ko'alia buat barak, buat kle'an tan, maibé sei iha podcast nia laran ne'e oras la to'o ba ita. Maibé agradese ba Toy, Agi, amu-nia prezensa iha ne'e. Ikus liu atu dehan de'it, hanesan fé kristaun, fé ita ema katólika nian, objetivu atu namora ka habelun malu ne'e mak kazamentu. To'o kazamentu. Hahú husi belun, to'o iha sentimentu ba malu, prepara an didi'ak, lori malu ba altár. Labele balik fali, eh? Lori malu ba altár, tenke koñese malu fali. Ne'e araska. No envolve Na'i Maromak iha prosesu sira-ne'e hotu, Na'i Maromak mak sai sentru, Na'i Maromak mak lidera, ita-nia desizaun saida de'it, husu ba Na'i Maromak. No ida tan, iha ita-nia moris Na'i Maromak fó ka oferese buat furak loos ba ita, entaun kuandu ita fó fali ba Na'i Maromak mós ita fó ida furak. Hanesan ne'e. Ida-ne'e mak ha'u bele foti rezumu badak. No ikus liu, domin ne'ebé boot liu ne'e Jesus. Jesus ne'e rasik. Ne'ebé se ha'u hadomi ha'u-nia mamá karik, ha'u hadomi Jesus. Ha'u hetan, ha'u deskobre Na'i Maromak nia domin iha ne'ebá. Ha'u-nia doben karik, ha'u hetan Na'i Maromak iha ne'ebá. Se ha'u la hetan Na'i Maromak iha ne'ebá, husik. Se ha'u la hetan Na'i Maromak iha ha'u-nia relasaun, di'ak liu ha'u husik tiha. Tanba se Na'i Maromak la iha, relasaun ne'e la maduru, relasaun ne'e la forte. Ya. Entaun, ikus liu lia-menon, ha'u fó tempu karik 1 minutu ba amu, atu fó lia-menon ba joven sira, ne'ebé oras ne'e asiste. No, atu Agi entre ida reprezentante, atu ko'alia buat ruma, inspira imi-nia belun joven sira. Di'ak, liga ho ita-nia konversa kona-ba loron domin, 14 de Fevereiro. Iha pontu rua de'it, hanesan mensajen ba ita hotu, liuliu ba foin-sa'e sira, liga ho loron ida-ne'e. Ida primeiru maka ne'e, ita liga loron Fevereiru, 14 de Fevereiro, nu'udar loron domin, ita tenke kontempla nia iha sentidu universál. Domin ne'e selebra, la'ós de'it ba feto ida ho mane ida, maibé ita selebra universál katak husi uma laran, sai ba ita-nia grupu, iha ita-nia sosiedade, iha ita-nia kreda no ita-nia nasaun. Entaun, ba ita joven sira maka ne'e, ita selebra loron domin ida-ne'e, lori ita atu kontempla. Ema ne'ebé selebra loron domin, hatene kria unidade, hatene respeita ema, hatene valoriza ema, hatene tane aas dignidade ema sé-sé de'it nian, ne'ebé ita hasoru iha moris loroloron nian. No ida segundu, liga ho 14 de Fevereiro, no tuir kalendáriu litúrjiku, ita selebra Kuarta-feira Sinzas. Iha Kuarta-feira Sinzas ne'e lori ita tama iha tempu sakrifísiu. Tempu jejún no abstinénsia, hodi ikus mai ita bele selebra vitória moris hi'as Kristu nian. Ita hatene katak sasukat domin loloos nian Jesus Kristu nian. La iha domin ida ne'ebé boot liu, domin ida ne'ebé fó nia an ba ema seluk nia di'ak. Ne'e mak Jesus Kristu hatudu iha krús, ne'ebé ita sei selebra iha Kuarezma, no sei selebra liu iha tempu Páskua nian. No husi ne'e liga sentidu loron domin, ita kontempla domin ne'e hatene luta, krús hanorin ita kona-ba luta, domin hatene sakrifika, sakrifísiu, halo sakrifísiu moris, no domin hatene esforsu. Dala ruma ita joven sira, lakohi esforsu, lakohi luta, kona-ba ita-nia moris ne'e, hodi prepara an ba futuru ne'ebé di'ak. Ne'ebé ha'u-nia dezeju loron Valentine Day ba ita hotu, liuliu ba foin-sa'e sira, atu ita kontempla didi'ak loron Valentine Day, loron ne'ebé hanorin ita atu partilla domin ba malu iha ita-nia moris loroloron nian. Di'ak, ha'u-nia mensajen ba belun foin-sa'e sira ne'ebé mak agora daudaun moris iha vida relasaun namora ninian. Buat ida de'it ne'ebé importante tebes. Ita tenke kuda domin, no ita rega mós ho liafuan domin. Atu domin ne'e buras, no boot ba nafatin. Tantu iha ita-nia an, iha ita-nia doben nia an. Wainhira iha domin mak iha problema, labele ansi foti desizaun. Koko atu hakalma no hakmatek, basá se ita haboot problema, domin mak sei lakon. Maibé se ita haboot domin, domin mak sei buras. Liafuan ne'ebé mak ita hasai ba ita-nia doben, ou ba ema hotu-hotu, liafuan ne'e tenke ser sai husi ita-nia fuan, atu fó fuan iha ema nia fuan. Ho nune'e maka domin ne'ebé mak ita hala'o, ne'e sei sai di'ak, no sei sai maduru iha ita-nia moris aban-bainrua. Obrigadu barak. Oke, obrigada barak, Amu, Agi, Atoi. No mós ba imi hotu ne'ebé mak asiste podcast ida-ne'e. Ha'u atu dehan de'it, tempu joven ne'e mak tempu ida ne'ebé furak liu no la repete ba dala rua, ne'e dala ida de'it. Tanba ne'e uza didi'ak tempu joven, preenxe didi'ak imi-nia tempu joven, liuliu sira ne'ebé oras ne'e iha hela prosesu atu forma uma-kain, preenxe ho buat di'ak, buat furak, buat santu, labele estraga imi-nia an, labele estraga imi-nia tempu joven, ho hafo'er imi-nia an, maibé hasantu imi-nia an, valoriza no selebra domin ne'ebé Nai Maromak rasik mak fó, ne'e Nai Maromak nian, no labele halo moe Nai Maromak dala tan. Domin ne'e liberta, domin ne'e sakrifísiu, domin ne'e hatene fó perdua, domin ne'e la kastigu an, domin ne'e valoriza, domin ne'e respeita. So, tópiku ida ne'ebé ha'u foti ba ha'u-nia, la'ós tópiku, ya, tema ba ha'u-nia kazamentu, Amu, ha'u sei hanoin, ami foti husi Padre Rupe nian, ne'e dehan, "Fall in love, stay in love, and it will decide everything." Laran monu ba domin, hela iha domin, no domin ne'e sei deside buat hotu. Entaun, husi ne'e, até hasoru malu iha podcast ida tuirmai. Adeus. Viva, viva Jesus, foin-sa'e nia mestre, foin-sa'e nia dalan, foin-sa'e nia loloos, foin-sa'e nia moris. Konversa kualidade.